សូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំនួយជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមនការនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះតាមកាលវិភាគដែលបានគ្រោងទុករួមទាំងសប្តាហ៍បន្ទាប់គឺអង្គជំរះនឹងស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបព្វនីមួយចំនួនដែលអង្គជំរះបានសម្រេចជ្រើសរើសយកដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបព្វនីមួយចំនួនក្នុងចំណោមដើមរដ្ឋបព្វនីទាំង93ដើម្បីឲ្យគាត់មកធ្វើតេឡេថ្លែងការណ៍នៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងមុននឹងដំណើរការស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីអង្គជំរះឲ្យក្លាមជីសកម្មការឡើងរាយការអំពីស្ថានភាពវត្តមាននិងអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលត្រូវអញ្ជើញចូលរួមដំណើរការសកម្មការសម្រាប់ថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានភាគីដែលត្រូវចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសកម្មការក្នុងថ្ងៃនេះមានវត្តមានគ្រប់ចំនួនចំណែកឯដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបព្វេនី E2/85 និង E2/89 មានវត្តមានរងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះមុននឹងស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមនៅរដ្ឋនេះអង្គជំរះសួរទៅមេធាវីការពារក្តីអង្គជំរះយោងលើបញ្ជីពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមនៅរដ្ឋនេះដែលបានអាននៅក្នុងពេលសកម្មការកាលពីថ្ងៃទី10ខែសីហាឆ្នាំ2009សម្រាប់គោលបំណងនៃការរៀបចំផែនការឲ្យបានច្បាស់លាស់អង្គជំរះចង់ដឹងថាតើមេធាវីការពារក្តីមានបំណងតវ៉ានឹងពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមនៅរដ្ឋនេះណាខ្លះដែលនឹងមិនមកផ្ដល់តក្កិកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះហើយដូច្នេះអង្គជំរះស្នើសុំឲ្យមេធាវីការពារក្តីចង្អុលបង្ហាញថាតើពាក្យសុំណាខ្លះដែលមេធាវីចង់ធ្វើការតវ៉ាហើយត្រូវបញ្ជាក់នៅមូលហេតុនៃការតវ៉ានោះមួយឬក៏ពីរប្រយោគផងមេធាវីការពារក្តីនឹងទទួលបាននៅឱកាសដើម្បីបញ្ជាក់ដោយផ្ទាល់មាត់លំអិតបន្ថែមទៀតអំពីមូលហេតុនៃការតវ៉ានៅចុងបញ្ចប់នៃសកម្មភាពស្ដាប់សក្តិកម្មសក្តិសីដែលបានគ្រោងទុករួចហើយដើមនៅរដ្ឋនេះនឹងទទួលនៅឱកាសដើម្បីឆ្លើយតបនឹងការបដិសេធនោះដោយផ្ទាល់មាត់មកដូចនេះយើងបានកំណត់រួចហើយអំពីកាលពីសប្តាហ៍កន្លងទៅក៏យើងបានបញ្ជាក់អំពីបញ្ហានេះហើយហើយប្រសិនបើរៀបចំរួចហើយសូមអញ្ជើញមេធាវីការពារក្តីឡើងបង្ហាញអំពីជំហររបស់មេធាវីក្នុងការបដិសេធនៅពាក្យសងតាំងខ្លួនជាដើមរដ្ឋរំនេះចំពោះដើមរដ្ឋរំនេះដែលអង្គជំរះបានសម្រេចថាមិនធ្វើការកោះហៅពួកគាត់មកធ្វើតីថ្លែងការនៅចំពោះមុខអង្គជំរះក្នុងគោលបំណងដែលយើងបានរៀបចំរួចហើយគឺបានស្រស់ស្រួលគ្នាថាដើម្បីពន្លឿននៅកិច្ចដំណើរការសកម្មការរបស់យើងប្រសិនបើយើងហៅគ្រប់គ្នាមកធ្វើតេឡេថ្លែងការណ៍នោះគឺនឹងពន្យឺតពេលដំណើរការសកម្មភាពរបស់យើងសូមអញ្ជើញបាទJe vous remercie monsieur le président. Metevi Kanesare som akon lo pratien. Initialement 20 participants devaient être entendus par la cour. La défense avait fait part lundi dernier des observations qu'elle formulait quant au bien fondé de la constitution de partie civile de 5 d'entre elles. Elle avait émis les plus grandes réserves sur ces constitutions de partie civile. Depuis,
le conseil de l'une d'entre elles, à savoir E2, barre de fraction 50, nous a communiqué un certain nombre de pièces desquelles il ressort que la personne évoquée dans la constitution de partie civile a bien été détenue à F21. Dès lors, et je tenais à le préciser pour la clarté des débats, la défense n'émet plus aucune objection quant au bien fondé de cette constitution de partie civile. Mình miễn cả chúng tôi tạo nâng một cuốn này không cả chủ luôn cho đàm đăng rộp về nền tế cho thầm mà đoàn tiết tạo tôn tự nâng đàm đăng rộp về nền mặt thay đài nâng trâu thuốc xâm lạc cá mê tử vi khá phía bàn cọt xung quanh khuyên thác pi nâng không châm đồng nó cứ y pi lơ mập bạc sập muối hay nâng y pi lơ bạc sập pi bàn lạc bóng sức rộp luôn thầm mình thầm mộc maintiennent leur constitution de partie civile. Nous réitérons la position que nous avions exprimée lundi dernier, à savoir que nous émettons le plus grand doute sur le bien fondé de leur action. Et pour précision, je me permets d'indiquer qu'il en est de même concernant les parties civiles qui devaient être entendues. Des parties civiles suivantes, E2 barre de fraction 77, E2 barre de fraction 34. En ce qui concerne les parties civiles dont l'audition n'a pas été sollicitée, la défense émet un certain nombre de réserves concernant certaines d'entre elles pour deux raisons particulières. La première de ces raisons est que certaines des parties civiles ne rapportent pas la preuve qui leur incombe du lien de filiation qui peut les unir avec la victime. Il existe notamment trois parties civiles pour lesquelles il est absolument évident que ce lien de filiation n'existe pas. Et nous pensons notamment à E2 barre de fraction 22 et E2 barre de fraction 37 qui font état d'amis et uniquement d'amis qu'elles auraient perdu à S21. Et nous pensons également à la partie civile E2 barre de fraction 66 qui ne rapporte absolument pas d'une quelconque manière son lien de filiation avec la victime évoquée. La seconde raison pour laquelle la défense émet certains doutes concernant le bien fondé des constitutions de partie civile est qu'il n'existe au dossier aucun élément ou en tout état de cause pas d'éléments suffisants qui démontrent que les victimes qui sont représentées ont bien été détenues à S21. L'accusé a fait un certain nombre de recherches pour voir si les victimes évoquées figuraient sur la liste des prisonniers. Il n'a pas trouvé leur nom. Il en est ainsi pour les parties civiles suivantes. E2 barre de fraction 37 E2 barre de fraction 73 E2 barre de fraction 74
74 barre de fraction 75 E2 barre de fraction 76 E2 barre de fraction 81 E2 barre de fraction 82 82 barre de fraction 83 D25 barre de fraction 15 D25 barre de fraction 20 pour toutes les parties civiles que je viens de citer. Je le répète, la défense n'a pas trouvé la preuve dans le dossier que les victimes évoquées ont bien été détenues à F21. De surcroît, pour certaines également de ces parties civiles que je viens de citer, nous n'avons pas dans le dossier la preuve d'un lien de filiation entre la victime évoquée et la partie civile. Donc, pour certaines parties civiles, non seulement il n'y a pas la démonstration de ce que les victimes ont été détenues à F21, mais également manque le preuve de ce lien de filiation et je pense notamment aux parties civiles suivantes. E2 barre de fraction 30 E2 barre de fraction 35 E2 barre de fraction 41 E2 barre de fraction 57 E2 barre de fraction 63 E2 barre de fraction 64 E2 barre de fraction 65 où notamment la partie civile fait état d'un oncle mais sans même indiquer le nom de cet oncle. E2 barre de fraction 69 E2 barre de fraction 70 E2 barre de fraction 71 E2 barre de fraction 73 E2 barre de fraction 74 E2 barre de fraction 75 E2 barre de fraction 76 E2 barre de fraction 81 E2 barre de fraction 82 E2 barre de fraction 83 D25 barre de fraction 15 et D25 barre de fraction 20. Nous rappelons quand même et d'ailleurs, la Chambre avait souligné ce fait qu'il est de la responsabilité des parties civiles de rapporter la preuve du lien de filiation qui les unit à la victime. La défense estime donc que les parties civiles doivent rapporter cette preuve, doivent rapporter ce lien. Voilà, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la Cour, quelle est la position de la défense concernant les constitutions de partis civils, étant précisé toutefois que Monsieur Gengéville entend se réserver la possibilité, même pour les partis civils dont ils ne contestent pas le bien fondé de leur action, de faire quelques observations sur ces partis civils. Oui, merci, Monsieur le Président. Je viens d'entendre la défense et je souhaiterais avoir quelques précisions par rapport à ce que je viens d'entendre. Vous avez indiqué que dans certains cas, il n'y avait pas de preuve dans les demandes de concernant partie civile, de preuve d'un lien de filiation. Est-ce que vous entendez considérer que seuls les enfants et les petits-enfants des victimes sont recevables à se constituer partie civile, ou est-ce que c'est, d'une façon plus générale, l'absence d'un lien de parenté?
parce que ce n'est pas exactement la même chose. Vous dites également que dans certains cas, il n'y a pas la preuve du bien fondé de la demande. Est-ce que on doit considérer que cette absence de lien de filiation concerne le bien fondé ou la recevabilité de la demande de consentement participé? Effectivement, M. Le juge, je crois que de manière plus générale, puisqu'un certain nombre de parties civiles font état d'un oncle, d'un neveu, on peut parler d'absence de lien de parenté, plutôt effectivement que de filiation. Et à partir du moment où, effectivement, les parties civiles ne rapporteraient pas la preuve de ce lien de parenté, nous pouvons estimer que dès lors, elles n'ont pas d'intérêt à agir devant votre juridiction et en conséquence, que leur action ne serait pas recevable. Étant précisé quand même, si vous me le permettez, que l'accusé est tout à fait prêt, la défense est tout à fait prête à revoir sa position en fonction d'éventuels documents qui pourraient lui être soumis par les parties civiles. Les observations qui sont faites le sont en l'état de l'absence pour le moment dans le dossier de ces éléments. Comme nous avons pour l'une des parties civiles qui doit être entendue, revu notre position parce que nos confrères nous avaient adressé des documents effectivement démontrés le bien fondé de leur action, si les parties civiles versaient au débat et au dossier des éléments qui démontraient ce bien fondé, la défense est tout à fait prête à revoir sa position. Nous souhaiterions cependant que ces documents nous soient communiqués avant que les parties civiles prennent la parole ou avant que ne soit évoquée la constitution de telle ou telle partie civile. មានជំហរជាក់លាក់ហើយព័ត៌មាននេះគឺទាំងមេធាវីនំណាងឲ្យដើមដឹងរដ្ឋវិនីដែលមានការពាក់ព័ន្ធក៏ដូចជាអង្គជំរះគឺនឹងមានការពិចារណាហើយនឹងមានគោលការណ៍ក្នុងការកំណត់នៅការវិភាគគណនីពេលវេលាសមស្របដើម្បីធ្វើការតិចតែងដល់ពីបញ្ហាជំទាស់និងបញ្ហាតតាំងបញ្ហាដើមដឹងរដ្ឋវិនីដែលមានការជំទាស់នេះឲ្យបានច្បាស់លាស់ថាតើកំណត់ពេលវេលាប៉ុន្មានហើយនៅពេលណាសមស្របដើម្បីធ្វើការតិចតែងដល់បញ្ហានេះ ជាកិច្ចបន្តអង្គជំរះសូមធ្វើការណែនាំដល់មេធាវីតំណាងឲ្យដើមដឹងរដ្ឋវិនីនិងដើមរដ្ឋវិនីដូចខាងក្រោមនេះអង្គជំរះសូមរំលឹកដល់ភាគីទាំងអស់អំពីសិទ្ធិរបស់អង្គជំរះនៅក្នុងការដឹកនាំការតាំងសំណួរទៅដើមរដ្ឋវិនីដែលត្រូវមកផ្ដល់ចម្លើយនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជំរះ នៅក្នុងសេចក្តីណែនាំដែលបានចេញដោយគឡាមញ្ជីនៃអង្គជំនុំជម្រះទីឡាដំបូងចុះថ្ងៃទី 5 ខែសីហាឆ្នាំ 2009 ឯកសារមានលេខ E115 បានសរសេរថាអង្គជំនុំជម្រះបានសម្រេចប្រគល់ភារកិច្ចក្នុងការបង្ហាញខ្លួនក៏ដូចជាការសាកសួរដើមរដ្ឋវិនីទៅឲ្យមេធាវីតំណាងដើមរដ្ឋវិនីជាអ្នកទទួលខុសត្រូវសូមមើលកថាខណ្ឌទី 3 នៃសេចក្តីណែនាំ អង្គជំរះសូមរំលឹកថាការទទួលខុសត្រូវទាំងនេះរួមទាំងកាតព្វកិច្ចរបស់មេធាវីតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋបាវិនីក្នុងការតាំងសំណួរឲ្យបានជាក់លាក់ដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសំណុំរឿងលេខ 001 និងណែនាំដល់ដើមម្ដងរដ្ឋបាវិនីឲ្យផ្ដល់នៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍ដែលពាក់ព័ន្ធមិនប្រឆាំងពីសំណុំរឿងលេខ 001 ឬត្រូវពិពណ៌នាអំពីភ័យសនកម្មដែលកើតមានចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋបាវិនីទាំងនោះ អង្គជំរះសូមរំលឹកជាពិសេសតកតងទៅនឹងកថាខណ្ឌទី 9 ទី 10 និងទី 11 នៃសេចក្តីណែនាំចេញដោយគឡាមញ្ជីនៃអង្គជំរះតឡាដំបូងដែលបានសរសេរថាកថាខណ្ឌទី 9 វាជាការចាំបាច់ណាស់ដែលសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមម្ដងរដ្ឋបាវិនី
ត្រូវតែពាក់ព័ន្ធជាក់លាក់ទៅនឹងការជំនុំជម្រះសំណុំរឿងលេខ001ហើយដូច្នេះហើយប្រធានអង្គជំរះស្នើសុំឲ្យមេធាវីដើមម្ដងរដ្ឋវិនីណែនាំដើមឲ្យដើមម្ដងរដ្ឋវិនីរបស់ខ្លួនឆ្លើយតបនឹងសំណួរដូចតទៅនេះកឈ្មោះនិងលក្ខណៈសម្គាល់ភិនភាកដោយសង្ខេបរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីឯកសារសម្គាល់អាចជាអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណប័ណ្ណបោះឆ្នោតឬឯកសាររដ្ឋបាលផ្សេងទៀតខការពាក់ព័ន្ធឬទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងបុគ្គលដែលទទួលរងគ្រោះនៅមន្ទីរស-21រួមទាំងមន្ទីរស-24ផងដែរតើដើមម្ដងរដ្ឋវិនីដែលមានភស្តុតាងដើម្បីបញ្ជាក់អំពីទំនាក់ទំនងនេះដែរឬទេប្រសិនបើមានសូមបង្ហាញនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងកតើមានឯកសារពាក់ព័ន្ធនានាដែលបញ្ជាក់អំពីវត្តមានរបស់បុគ្គលនោះនៅមន្ទីរស-21ដោយជាប្រវត្តិរូបចម្លើយសារភាពបញ្ជីរីនាមអ្នកទោសរូបថតជាដើមនិងលេខសម្គាល់ EON ដែលពាក់ព័ន្ធដែរឬទេកថាខណ្ឌទី10អនុញ្ញាតឲ្យដើមម្ដងរដ្ឋវិនីនិយាយតែអំពីអង្គហេតុនានាដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណុំរឿងលេខ001តែប៉ុណ្ណោះមេធាវីតំណាងឲ្យដើមម្ដងរដ្ឋវិនីមានភារកិច្ចទទួលខុសត្រូវក្នុងការធានាអំពីភាពពាក់ព័ន្ធនៃសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីជាមួយនឹងសំណុំរឿងដើមម្ដងរដ្ឋវិនីអាចអនុញ្ញាតឲ្យអានសេចក្តីថ្លែងការណ៍ដែលបានរៀបចំទុកជាមុនបានកថាខណ្ឌទី11ប្រធានអង្គជំរះនឹងមិនបង្អាក់ដល់ការថ្លែងសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីនោះទេប៉ុន្តែប្រសិនបើចាំបាច់ប្រធានអង្គជំរះនឹងប្រើសិទ្ធិនេះដើម្បីធានាថាអ្នកដែលចូលរួមទាំងអស់អាចស្ដាប់ឮសេចក្តីថ្លែងការណ៍ជាពិសេសប្រសិនបើសំណួរទាំងនោះគ្មានការពាក់ព័ន្ធឬប្រើពេលវេលាលើសកំណត់មកនេះជាការណែនាំដើម្បីឲ្យដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅនៃសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមរដ្ឋរំនីធ្វើទៅគឺចំទិសដៅហើយនឹងសំត្របទៅនឹងអំពីពេលវេលាដែលបានចែកបែងចែករួចហើយពេលវេលាដែលបានបែងចែកសម្រាប់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីគឺរួមទាំងភាគីដែលពាក់ព័ន្ធដើម្បីសួរផងអញ្ចឹងសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់គាត់ផ្ទាល់គឺអាចប្រព្រឹត្តទៅបានពីភាគ3នៃពេលវេលាដែលបានបែងចែករួចហើយចំណែកមួយភាគ3ទៀតគឺមានការដេញដោលពីភាគីដែលពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងនោះក៏មានអង្គជំរះផងដែរប្រសិនបើចាំបាច់នេះជាការណែនាំដើម្បីងាយស្រួលនៅក្នុងការប្រព្រឹត្តទៅចំទិសដៅនៃដើមរដ្ឋរំនេះក្នុងការធ្វើថ្លែងការណ៍ចំពោះមុខអង្គជំរះសូមអញ្ជើញលោកអាឡង់វេណឺ Good morning, Mr. President. Your honor. Good morning. May I be allowed just to ask one question of clarification about what your honor discussed before and what my learned colleague told us from the defense told us. Can I just ask one question of clarification? Thank you. Because we some challenge was expressed about some documents of the link, I would need to know just for us to be completely clear, because indeed it will require us quite quickly to go back and check the documents. And of course we understand that if indeed some documents are missing, we should as soon as possible find these documents and then in advance of the discussion show them to the defense. Now, am I correct to understand that the discussion between in this chamber about those documents missing or the link missing would take place at the end of the 2018 civil parties, so that would be either on Thursday 27 or Monday 31st. That would be, so in 10 days, 2 weeks, that would be the time where we would be, we should be ready to discuss the matter. Is that correct? នៅថ្ងៃចុងក្រោយនោះគឺថ្ងៃ27និងថ្ងៃ31គឺថ្ងៃចុងក្រោយដែលយើងនឹងពិភាក្សាលើបញ្ហានេះតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេ?
Mong đại sa bên cạnh bẹp pon từ nung sầm nô để bẹp pon nung panh hà đào mà đang đọc bài này để mi tử vi cáp đi khất đầy bàn lực lang nử chấm hồ bọc luôn nông ca chấm to hơi bằng hai hết xong là mồm nâng ai dồn bàn hơi hơi đời xa cao bị hiện cầm nọt nông ca vừa sắm là ca đánh đấu chấm pu đời mà đang đọc bài này đời miền ca chấm to đời mi tử vi cáp đi khất đầy dương cường thưa nử chồng này đầm na ca sạm na ca bao dương ban đại tha cơ rồi pe sắp đập sắp khay cam sắp xây rồi bao mi tử vi cáp đi khất đầy nâng môn pe phước đại san than bận chọc chẳng pe về lìa nơi miền ốc ca chơn bản hà đại miền ca bẹp pon tiếng phần man từ nâng tạ thành nhàn rồi có từ nâng ca cất thầm call âm pi hiệp chấm to này mi tử vi ca pi khất đấy cứ ông chấm ra mình dọc pi về liền đi từ chơi đỉnh đầu nâng bản hà này tì cứ ông chấm ra còn từ chẳng đăng tha bỏ rầm miên đại này ca chấm to và thầm rồi bỏ mi tử vi ca pi khất đấy núng lứ đời mà đằng rập đại mình đi na khla hơi mù là hết và thầm núng ở vây khla phần nọ chẳng bằng hai chuyện lẽ dương nâng thưa là chia bằng to bằng tốt chia bằng sát cứ nơi thưa nơi phía trong đầm nai ca nơi sạm nai ca và dương dương mình chậm nai pi về liền đi ao khóc nâng ca bị phía đại trời thưa ca sạm nai ca nô lời And Your Honor, may I just add that, of course, we will do whatever we are going to, starting today, to go back and to check the documents. And if some documents are indeed missing, then we will, as soon as possible, produce them. And then you will be aware and you will know what is going on between the parties, if or some of them things are clarified. The cabinet and the chairman of the Jamnoid and the Chinese Yamkran have been checked the Jamnoid and the Tesom Okun. Môn trời tù lạc ca anh chơi mê tử vi pi slash 85 một căn xong chơi mà chơi mà mê tử vi ca pi mê tử vi đầm nàng đàm đi cổng bay Oui, bonjour, Monsieur le Président. Je vous remercie de me donner la parole. Je voudrais simplement avoir un éclaircissement sur la façon dont va se dérouler justement l'audition des parties civiles, puisque c'est une partie civile qui s'est constituée dans le cadre de notre groupe. Et donc, c'est moi qui vais devoir donc poser les questions à cette partie civile. Il m'a semblé que vous aviez indiqué, que vous veniez d'indiquer que l'avocat de la partie civile pourrait mener l'interrogatoire. Or, il m'avait semblé qu'il était prévu que la partie civile devrait d'abord faire sa déposition et que ce n'est qu'après que l'avocat interviendrait. Donc, est-il possible d'intervenir pendant la déposition de la partie civile pour justement l'aider à continuer cette déposition ou faut-il attendre qu'elle ait terminé cette déposition pour revenir sur cette déposition? ខ្ញុំជាមេធាវីចាំឲ្យគាត់ផ្ដល់សេចក្តីថ្លែងការណ៍ចប់សិនទើបខ្ញុំអាចធ្វើការស្កាត់ទៅលើសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីនេះជាចំណុចដែលខ្ញុំគ្រាន់តែចង់សួរបញ្ជាក់តែប៉ុណ្ណោះសូមអរគុណ
ប្រគុណដែលបានសួរសំណួរនេះហើយអង្គជំរះសូមជម្រាបដល់មេធាវីកាពីក្តីមេធាវីអ្នកតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្រមនីទាំងអស់ថានៅក្នុងការតិចដេញដោលនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះពេលនេះគឺដល់ដំណាក់កាលមួយគឺផលប្រយោជន៍ផ្នែកខាងរដ្ឋបវេនីនៅក្នុងរឿងប្រមទានជាគោលការណ៍គឺការដើរតួសំខាន់នៅក្នុងកិច្ចការពីក្តីនៅក្នុងផលប្រយោជន៍ដើមរដ្ឋវិនីគឺមេធាវីតំណាងដើមរដ្ឋវិនីជាអ្នកដើរតួនៅក្នុងការជួយជ្រោមជ្រែងគង់ក្តីរបស់ខ្លួនដើម្បីការពារសិទ្ធិនិងផលប្រយោជន៍នៅចំពោះមុខអង្គជំរះដូច្នេះអាស្រ័យទៅលើមេធាវីរបស់ខ្លួនថាតើគួរតែត្រូវបានកាត់ឬក៏អាចថាទុកឲ្យគាត់និយាយដល់ចប់វាអាស្រ័យទៅលើការកត់សម្គាល់របស់ខ្លួនដែលមានប្រយោជន៍ឬក៏អត់ប្រយោជន៍នៅក្នុងការកាត់ឬក៏មិនកាត់នោះអញ្ចឹងអង្គជំរះមិនហាមឃាត់នៅក្នុងការកាត់នៅអំឡុងពេលដែលគាត់ធ្វើស្បែកថ្លែងការនោះទេគឺដើម្បីផលប្រយោជន៍របស់ខ្លួនគឺរបស់ដើមម្ដងដតបវិនីរូបនោះប៉ុន្តែគ្រាន់តែអង្គជំរះរំលឹកថាសូមគ្រប់គ្រងនៅដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅឲ្យចំអង្គហេតុឲ្យមានការពាក់ព័ន្ធឲ្យឆ្លើយតបទៅនឹងអ្វីដែលយើងបានបង្ហាញអំបីមិញនេះដើម្បីងាយស្រួលដល់ដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅហើយនឹងគោរពពេលម៉ោងដែលបានបែងចែកឲ្យហើយករណីឲ្យត្រាច់គឺម៉ោងដែលបានបែងចែកឲ្យហើយព្រោះម៉ោងនេះគឺវាអាស្រ័យទៅលើករណីនៃដើមម្ដងរដ្ឋបាលមនីម្នាក់ៗមិនមែនចែករួមដូចគ្នាទេគឺការបែងចែកពេលម៉ោងដែលបានបែងចែករួចហើយនេះគឺតាមសំណើសុំរបស់មេធាវីការពារក្តីមេធាវីអ្នកតំណាងដើមរងនេះខ្លួនឯងដែលបានធ្វើការកណនីពេលម៉ោងសម្រាប់ឲ្យអង្គជំរះរៀបចំដើម្បីស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់កូនក្តីរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងគ្រាន់តែលេីពេលវេលាសម្រាប់ទុកឲ្យភិក្ខុដទៃទៀតជាពិសេសខាងមេធាវីការពារក្តីដើម្បីមានឱកាសនៅក្នុងការសួរដើម្បីជាប្រយោជន៍សម្រាប់ផលផ្នែកខាងការពារក្តីរបស់គេផងដែរនេះជាច្បាស់ទេអាចមិនច្បាស់អាចសួរទៀតណាNon, je vous remercie, monsieur le président. អត់ទេលោកប្រធានខ្ញុំអត់មានអ្វីដែលថាអត់ច្បាស់ទេសូមអរគុណមន្ត្រីតុលាការអញ្ជើញដើមរដ្ឋធម្មនុញ្ញ E2/85 មកកាន់កន្លែងមុខអង្គជំរះនេះលោកស្រីតើលោកស្រីឈ្មោះអ្វីដែរ Je m'appelle Martine Lefebvre et j'étais l'épouse de Ouquette. Martine Lefebvre.
ខ្ញុំជាប្រពន្ធរបស់លោកអ៊ូកេតលោកស្រីមានអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំហើយ J'aurai 57 ans au mois de septembre. ខ្ញុំនៅក្នុងខែកញ្ញាខ្ញុំនឹងមានអាយុ57ឆ្នាំលោកស្រីសពថ្ងៃនេះរស់នៅទីណាដែរហើយប្រកបមុខរបរអ្វីដែរ J'habite 96 rue de la Fromandière au Mans en France et je suis infirmière diplômée d'État. ហើយខ្ញុំជាកលានឧបដ្ឋាយិកាហើយគឺជាកលានឧបដ្ឋាយិការបស់រដ្ឋមកមកមកចាប់ដល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះលោកស្រីបានដាក់ពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋវិនីសំណួរសួរថាតើលោកស្រីប្តឹងទារតំណងដោយខ្លួនឯងឬក៏ទុកនីតិនេះឲ្យទៅមេធាវីតំណាងរបស់លោកស្រីក្នុងការប្តឹងទាមទារសំណងដើមនៅរដ្ឋវិនីJe laisse à mon avocat demander les réparations. Khnyom nang tok oy metevi damnang robas khnyom che neak tveu ka tiem tia samnong chuon khnyom. Ta luk srey mien tamneak tamnong yang doy madech te nang bot okrat dael trou ban chot bakan.ចំពោះជនជាប់ចោតឈ្មោះកាំងកិច្ចអ៊ីវហៅដូចMonsieur le président, je voudrais vous exposer un peu la chronologie de notre vie et vous expliquer comment j'arrive devant vous aujourd'hui.ដំណាក់កាលលំដាប់លំដោយនៃអង្គហេតុផ្សេងៗដូច្នេះហើយទើបខ្ញុំចូលខ្លួនមកដល់ជាសេចក្តីថ្លែងការណ៍ខ្ញុំជា la connaissance de mon mari en 1970នៅជួបស្វាមីរបស់ខ្ញុំឆ្នាំ1970មេធាវីមានកាយទេនោះសូមជើញមិស្សឺOui, Monsieur le Président, si vous me le permettez, vous aviez indiqué en effet que l'on pourrait faire un petit mot de présentation sur le dossier avant que, en effet, Madame Lefebvre n'expose sa vision des choses et ne fasse sa déposition. Je tenais à indiquer en effet qu'il s'agit du dossier E2-85 concernant OUC.Qui était un ingénieur diplomate, troisième secrétaire de l'ambassade au Sénégal lorsqu'il a été rappelé par le ministère des Affaires étrangères du Cambodge en 1977 pour rentrer à Phnom Penh et ultérieurement, Madame Lefebvre a pu apprendre qu'il avait étéexécuté le 9 décembre 1977 à S21 puisque son nom apparaît sur la liste de ces personnes exécutées ce jour-là liste qui est en effet annexée au dossier il s'agit de ERN en français 00339169 en Khmer 00281303 et en anglais 00321268Donc nous avons cet élément qui permet de rattacher la présence de Ouket à S21 ainsi que son exécution, puisque nous avons même la date exacte de son exécution. Par ailleurs, nous avons dans le dossier
une photographie d'Ouk AS21, code ERN 002850 01. Il n'y a pas de code ERN en Khmer et en anglais. Et nous avons retrouvé le nom de Ouk AS dans deux documents qui existent aussi. Au dossier, soit l'annexe produite par dans le cadre de notre dossier de partie civile. Il s'agit d'une liste de prisonniers du ministère des Affaires étrangères. C'est dans le dossier D25-5-9. La cote ERN en Khmer est le 001-888-859. En anglais, 002-3-9-0-1-6. Ainsi que nous avons aussi trouvé son nom dans la liste des prisonniers produits par M. le procureur. Et il s'agit là encore dans un dossier particulier, le E-68-1, la cote ERN en Khmer, 003-3-0-0-8-2, code ERN en anglais 003-3-0-0-8-2. En outre, dans le dossier de Madame Lefebvre, nous avons produit, outre bien entendu, le formulaire de renseignement et les pièces d'identité, ainsi que les actes d'état civil démontrant bien sûr l'identité de Madame Lefebvre, mais le fait qu'elle était bien mariée à Quête, dont elle a eu deux enfants. Nous avons en outre donc apporté le diplôme d'ingénieur passé en France par Ouk Quête et le passeport diplomatique dont bénéficiait Madame Lefebvre à l'époque, sur lequel il apparaît que par l'intermédiaire de ce passeport diplomatique, elle bénéficiait aussi de la nationalité cambodgienne ainsi que ses enfants. Donc, je ne sais s'il est nécessaire de vous donner les cotes ERN de ces documents, mais nous avons bien entendu produit ces documents qui sont au dossier. Cela pourrait peut-être prolonger les débats. Mais si vous voulez bien entendu que je vous donne les cotes de ces documents particuliers, je me tiens à votre disposition pour le faire. Voilà. Je pense que maintenant, madame, si vous n'avez pas bien entendu d'observation, monsieur le président, je pense que madame Lefebvre va pouvoir en effet commencer sa déposition. Merci. ឥឡូវនេះអង្គជំរះផ្ដល់ឱកាសដល់លោកស្រីដើម្បីធ្វើការរៀបរាប់នៅជូនដល់អង្គសមនាការអំពីហេតុទាំងឡាយដែលនាំឲ្យលោកស្រីតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋបាលនេះនៅក្នុងរឿងក្តីនេះដើម្បីជូនដល់អង្គសមនាការទាំងមូលបានស្ដាប់ Je vous remercie, Monsieur le Président. Je vais vous parler tout d'abord un peu de la chronologie de notre vie. Donc, j'ai fait la connaissance de Ouk Quête à Paris quand je me suis inscrite à la faculté d'anglais à Jussieu.
qu'ait terminé ses études d'ingénieur en statistique, diplôme qu'il a obtenu à la fin de 1970. Il était venu en France en 1968 avec une bourse du ministère des Affaires étrangères de la France, étant donné qu'il était un excellent étudiant au Cambodge. En 1970, à l'appel du prince Sihanouk, il a donc décidé de soutenir le Front uni national du Cambodge, présidé par le prince. Mon beau-père était majordome du prince Sihanouk et lui avait toujours dit de ne jamais trahir le prince. Nous nous sommes mariés en octobre 1971 et mon mari a été nommé diplomate, troisième secrétaire de l'ambassade du Cambodge au Sénégal par le gouvernement royal d'Union nationale du Cambodge. Nous sommes donc partis, lui en décembre 1971 et moi je l'ai rejoint en janvier 1972 à Dakar, Sénégal, en Afrique. En 1973 et en 1975, j'ai donné naissance à mes deux enfants, un garçon, Makara, et une fille, Niri. En 1975, après le retrait des troupes américaines au Cambodge, Kate veut rejoindre son pays par amour pour son pays, pour participer à la reconstruction nationale. C'est un intellectuel, il a des compétences et il veut participer à cette reconstruction. Il souhaite être enseignant. En avril 1977, il reçoit un courrier du ministère des Affaires étrangères du Cambodge lui demandant de rentrer à Phnom Penh. Nous partons donc tous les quatre du Sénégal en avion pour Paris où nous rejoignons ma ville natale pour habiter chez mes parents au Mans. Nous y passerons près de trois semaines avant que Kate s'envole le 7 juin 1977 pour Pékin et Phnom Penh. Après, pendant son voyage, il m'envoie deux cartes postales que je recevrai dans le cours du mois de juin, une postée du Pakistan et une postée de Pékin où il nous dit son affection pour moi, mes enfants, ma famille, écrit à la fois en khmer et en français. Et celle qui est postée de Pékin dit entre autres le 11 juin 1977, je serai à Phnom Penh. Cette carte est également co-signée de deux autres personnes qui me connaissent et dont je retrouverai les noms plus tard sur les listes de Tool Slang. Après, je n'ai plus aucune nouvelle de mon mari. Son silence étant très inquiétant, puisque ce n'était pas dans ses habitudes de nous laisser sans nouvelles, dès septembre 1977, je me rends à l'ambassade de Chine à Paris, avenue Georges V, pour demander aux Chinois de faire quelque chose en notre faveur pour avoir des nouvelles de mon mari.
J'y viens avec mes deux enfants, alors âgés de 2 ans et 4 ans et demi. La personne qui nous reçoit et à qui j'avais remis une photo d'identité de mon mari pour lui prouver qu'il était bien mon mari, la montre à mon fils de 4 ans et demi et lui dit: est-ce que tu connais la personne sur cette photo? Et mon fils de 4 ans et demi répond: oui, bien sûr, c'est papa. Ensuite, j'aurais beaucoup de difficultés pour faire intervenir l'ambassade qui refusera de m'aider. Il faut savoir qu'en septembre 1977, Kate est partie depuis 3 mois. Et plus tard, je saurais qu'il est à cette époque à Tuslang, qu'il était encore vivant et qu'on aurait pu faire quelque chose pour empêcher sa mort. Donc je repars chez moi. Et courant de l'année 78, je saisis Amnesty International ainsi que la Croix-Rouge internationale et je suis bien sûr toutes les informations sur le Cambodge et apprends dès la fin 78 le conflit avec le Vietnam. Début 1979, je reçois un courrier de M. Chanuran, qui était donc le patron ambassadeur de mon mari au Sénégal. Il est à la tête d'une délégation en Suisse, à Genève, pour représenter le Cambodge. Dans sa lettre qui est jointe dans le dossier, il me dit: Kate allait bien avant mon départ quand je l'ai quitté. Je suis donc très étonnée et pour avoir des nouvelles de mon mari, je prends le train avec mes deux enfants pour me rendre à Genève et rencontrer cette délégation qui, j'espère, me donnera des bonnes nouvelles. Effectivement, il confirme qu'elle allait bien avant mon départ, mais il est incapable de me dire où il se trouve, dans quel état il est. Que fait-il au Cambodge? Je reviens chez moi, convaincu qu'il n'a pas rencontré mon mari et que c'est un mensonge. J'écris une lettre au prince Norodom Sihanouk que j'avais eu l'occasion de rencontrer en 1973 à Dakar au Sénégal dans sa tournée africaine. Et le prince me répond par un télégramme au mois de mai 1979, dans lequel il me demande de voir avec M. Chanuran, alors représentant du Cambodge à l'extérieur, et M. Thun Prasit, qui est représentant du Cambodge aux Nations Unies. Je connais déjà la réponse puisque je l'ai posée. Je continue de suivre les événements du Cambodge et le 2 décembre 1979, je me rends dans la région parisienne au pavillon Baltar où le prince Sihanouk donne une conférence sur l'état du Cambodge actuel. Je lui demande où se trouve mon mari, il me dit qu'il n'en sait rien, mais M. Thun Prasit se trouve là et je lui pose la question: où est mon mari, où qu'est-ce? Et il me répond: n'hypothéquez pas votre vie pour lui. Je suis stupéfaite, abasourdi par une telle réponse.
Dans toute l'année 1979, j'ai rencontré beaucoup de Cambodgiens qui fuyaient leur pays, notamment des réfugiés, ainsi que des intellectuels que j'avais eu l'occasion de connaître à Paris quand j'habitais au pavillon du Cambodge avec mon époux. Certains avaient été internés aux Terres Rouges et le récit de leur vécu m'horrifiait. Il me donne en même temps à lire la confession de M. Unim Atulsleng. Et là, je commence à me dire qu'il s'est passé quelque chose de très grave dont mon mari a pu être l'objet. Fin décembre et début 1980, avec l'aide d'une association qui est en France qui s'appelle l'Association des femmes Khmer, et dont la présidente est d'une Française qui vient en aide aux femmes en détresse, en France, écoute ce que je lui raconte par rapport à la disparition de mon mari, ou tout du moins à son silence inquiétant, et décide de m'aider en m'offrant un billet d'avion pour aller chercher mon mari dans les camps de réfugiés en Thaïlande et pour essayer d'y retrouver aussi ma famille cambodgienne. J'arrive donc le jour de Noël 1979 à la frontière du Cambodge côté Thaïlande, et c'est un médecin français, un pédiatre, qui est le fils de cette dame présidente de l'association, qui me reçoit et qui m'aide pendant tout mon séjour. Je vais découvrir dans ces camps toute l'horreur des gens que j'ai connus auparavant, ainsi que de la population cambodgienne. C'est l'époque des pluies, nous marchons jusqu'à m'immoler dans la boue et je me retrousse les manches pour aider. Je ne suis pas à cette époque-là encore infirmière et c'est à partir de ce moment-là que je passerai ce diplôme. Je reste donc dans les camps de réfugiés. Tous les jours, nous emmenons 5 ou 6 enfants, des petits-enfants de 5-6 mois qui meurent de manque de nourriture, de déshydratation, et je fais mon possible pour aider toutes ces personnes. Je partage le quotidien, nous sommes sous des toiles de tente en plastique soutenues par des pics en bois. Il n'y a pas de toilette, il faut faire dans les allées. Et je retrouve des amis qui ont connu mon mari. Je suis donc dans le camp de Kawidang. Et là, je rencontre M. O Tong Heung qui me dit: Martine, tu es venue parce que je t'ai envoyé une lettre en France. Et je lui réponds: non, je n'ai pas reçu ta lettre. Et là, il me donne la teneur de la lettre que je découvrirai chez moi en rentrant des camps. Et il me dit: tu sais, j'ai travaillé à Toulsleng pendant 4 mois. Et je lui dis: mais qu'est-ce que c'est cet endroit? Il m'explique: c'est un camp d'extermination et j'ai trouvé le nom de ton mari dans les dossiers de Toulsleng. Et quand je découvrirai son mot au retour, griffonné sur un morceau de journal, il est écrit: Martine Ouket a été exterminé à Toulsleng. Pour moi, le fait d'être allé dans les camps de réfugiés m'a permis de mesurer l'ampleur de la détresse de tous les Cambodgiens. Je reviens donc à Paris, je suis anéanti et je décide de passer le concours
d'infirmière que je ferai en juin 1980. Rentré en France, je dois donc organiser ma vie sans mon mari et je dois expliquer à mes enfants ce qui est arrivé à leur père et comment ils devront grandir sans leur papa. Jusqu'à présent, j'avais pensé retrouver mon mari. Je n'ai pas de papier officiel. Je suis veuve. Mes enfants sont orphelins. Et je dois leur annoncer la vérité avec beaucoup de difficultés, car pour moi-même, c'est déjà très difficile d'accepter cet état de fait. Ils ont alors 4 ans et demi et 7 ans. Et mon fils, ainsi que ma petite fille, me demande chaque jour: as-tu vu papa? Est-ce que nous allons rejoindre papa? Puisque c'était le leitmotiv des deux années précédentes. Et je dois leur dire que non, ils ne reverront jamais leur papa. Je passe donc le concours d'infirmière, je suis reçue et je fais mes 3 années d'études. Parallèlement, je constitue un dossier avec toutes les informations sur le Cambodge, notamment tout le Slang, et j'y découvre des bribes de la folie meurtrière, comment Ket a été attiré au Cambodge et comment il y a été broyé. Nous continuons donc notre vie en essayant d'avoir une vie normale, mais c'est très difficile. En février 1990, dans un journal local de ma ville, j'apprends qu'une femme française est présidente d'une association où le lycée agricole de Phnom Penh est jumelée avec le lycée agricole de ma ville. Je contacte cette dame qui me dit qu'elle part la semaine suivante au Cambodge et elle me demande la liste des membres de ma famille cambodgienne en me disant qu'elle essaiera de faire tout son possible pour retrouver leurs traces. Effectivement, 15 jours plus tard, je reçois une lettre du Cambodge et c'est ma belle-mère qui écrit à son fils. La lettre est en cambodgien. J'arrive un peu à lire et je comprends que sur les 11 membres de ma famille, 4 ont survécu. Ma belle-mère et les trois derniers enfants. Nous échangeons donc des courriers. Je lui apprends que son fils est probablement passé à tout le Slang et elle demande à nous voir. Avec mes enfants, pendant un an, nous essayons de récolter des fonds pour pouvoir nous rendre au Cambodge et acheter 3 billets d'avion. Et nous nous demandons comment nous allons trouver la famille et le pays en arrivant. Nous atterrissons à Pochentong le 16 juillet 1991. C'est pour nous une grande émotion
parce que nous sommes sur les traces de Kate rentrée en 1977. Et nous essayons d'imaginer comment il a appréhendé ce retour. Pour nous tous, nous trois, c'est un choc immense dès l'aéroport. Tout est délabré et nous allons habiter chez ma belle-mère qui habite une maison traditionnelle cambodgienne sur Piloti dans les faubourgs de Phnom Penh. Nous dormons comme les Cambodgiens sur une cantelle. Il n'y a pas d'eau courante. Il n'y a pas d'électricité et eux sont dans un dénuement total. Jusqu'en 1975, toute la famille de 10 personnes habitait donc au Palais Royal, avait une vie correcte et se retrouvait donc à un niveau très très bas. Le chef de famille, mon beau-père, a été massacré et donc ma belle-mère a beaucoup de difficultés à faire face au quotidien. Nous avons nous-mêmes été très malades et mon fils a failli mourir de dysenterie à l'âge de 18 ans. Deux jours après notre arrivée, le 18 juillet 1991, nous nous rendons à S21. Quand nous arrivons dans cet endroit qui a été un ancien lycée, nous sommes pris par l'horreur. Et nous commençons à scruter toutes les photographies qui sont alignées les unes après les autres en y cherchant le visage de Ouquette. Nous ne le trouvons pas, mais j'y reconnais des visages de Cambodgiens connus à l'étranger. Nous sommes tous les trois dans une tristesse profonde, mais dans une très très grande colère, et j'ai beaucoup de mal à dissuader mes enfants de sortir de cet endroit parce qu'ils sont les poings serrés et les dents serrées devant tant d'horreur. Puis nous nous rendons dans les jours suivants à Chung Haek. Quand nous arrivons dans cet endroit, nous sommes frappés par le grand mausolée où s'entassent tous les crânes et nous nous disons que celui de Kate est parmi tous ces milliers de crânes. Nous regardons les fosses sur l'étiquette sur lesquelles nous marchons, sortent des dents, des fémurs, des radius, des morceaux de chemise, des cordelettes, de la terre où ont été ensevelis les suppliciés de cet endroit. Nous sommes dans un écœurement total. Dans les semaines qui viennent, qui suivent, pardon, nous retournons à Tulsleng et nous sommes déterminés à trouver la trace de mon mari, du père de mes enfants, Ouquette, dans cet horrible endroit. Nous arrivons dans la salle des archives et nous commençons à ouvrir les dossiers et par deux fois, nous trouvons dans une liste le nom de mon mari.
Il y a là une liste de 301 personnes tapées à la machine. Le nom de Ouket se situe à la ligne 43. Il y est écrit Ouket 31 ans, affaires étrangères, Lektibay Stantout, troisième secrétaire d'ambassade. Sa date d'entrée est du 15 juin 1977 et en haut de la feuille est marqué liste de 301 personnes à exterminer ou exterminer le 9 décembre 1977. J'y trouve aussi les noms de personnes que j'ai connues. Je photographie tout le site en me disant qu'il me faudra du temps pour digérer ce que je vois, et j'y fais la photo notamment des directeurs de cette prison. Je ne les connais pas, mais plus tard en France, en faisant traduire leurs noms, j'y trouverai les noms du cas numéro 1 actuel et de Nam Nai en haut à gauche. Et rien qu'à voir leur visage, je me dis que Kate a dû passer de sales moments. Je sais que ces individus ont à voir avec la mort de mon mari. Et quand je vois les visages effrayants, j'imagine comment il a été terrorisé. Et là, je décide que ce crime ne restera pas impuni. En 1993, je suis en France et je reçois une lettre de la Croix-Rouge internationale me confirmant le passage de Kate à S21. Qu'il y a bien séjourné du 15 juin au 9 décembre 1977 dans la cellule 23, pièce 2, bâtiment C. Je retourne donc plusieurs fois seul au Cambodge, photographier cette cellule et tous les autres, ainsi qu'à Chung Hek, afin de m'y recueillir. Je continue d'accumuler les preuves et les informations. Je recherche des appuis auprès du DICICAM, puisque maintenant l'ONU est venue au Cambodge. Et nous voyons enfin le film de Ritipan, qui est, entre autres, l'histoire de Kate. Je cherche à porter plainte en France. C'est très difficile, le Cambodge est une patate chaude à cette époque, et j'entends la constitution d'un tribunal hybride khmero-onusien, et je suis le processus, l'élaboration très longue, mais j'y crois, car je me dis que de telles atrocités ne peuvent et ne doivent rester impunies. En 2008, je rencontre donc les avocats de l'association Avocats sans frontières et le dossier démarre. C'est pourquoi je suis très fier d'être devant vous aujourd'hui. Maintenant, j'aimerais vous parler de qui était Kate et de ce qu'il est devenu. Donc, pendant les 7 années de vie commune que nous avons passées principalement au Sénégal, Kate était un homme d'une grande gentillesse, éduqué, délicat, généreux,
brillant intellectuellement, posé, calme, jovial, avec un très beau sourire khmer, doux, intéressé par toutes les nouvelles technologies. Nous étions un couple franco-khmer dont les enfants sont nés sur la terre d'Afrique, et cet apport tricontinental était la richesse de notre famille. Famille ouverte sur le monde, sans préjugés de race, de religion ou de manière de vivre. Ketz avait porté la vie occidentale ou khmer sans aucun problème, selon les circonstances. Marie adorable, papa extrêmement affectueux et attentionné envers ses enfants, à peine quitté son costume de diplomate, il enfilait le sarong khmer pour se mettre au fourneau et nous concocter de savoureux plats cambodgiens. Il n'en appréciait pas moins les cuisines françaises, sénégalaises, indiennes ou libanaises. Excellent joueur de volley, nous allions souvent à la plage. Musicien sans avoir appris le solfège, il jouait de la guitare, de la mandoline, de l'harmonica et de la flûte cambodgienne avec habilité. La vie en sa compagnie n'a été que pur bonheur pendant 7 ans. Et je réalise ce qui lui est arrivé au Cambodge quand il y est rentré le 11 juin 1977. Il est donc allé à B1, Krasung Borote Timui, ministère des Affaires étrangères. Est-ce qu'il y a été détenu dans les caves? Est-ce qu'il a été en attente? Puisque le 15 juin, il a été raflé, kidnappé, les mains attachées dans le dos, les yeux bandés, emmené dans un camion, frappé au visage, comme le montre la photographie que nous avons retrouvée. À son arrivée à Toulsleng, il a donc été attaché comme un esclave à une barre de fer, à une chaîne, dans une cellule insalubre. Privé de ses droits les plus fondamentaux, détenu dans l'arbitraire, puisque pas droit à un avocat, ne sait pas pourquoi il est dans cet enfer, privé des besoins les plus fondamentaux, pas de nourriture, pas de soins, pas d'hygiène, une solitude psychique, des tortures par des sbires aux méthodes nazies, un acharnement pendant 6 mois, et je suis sûre que Ket a résisté, qu'il a tout fait pour tenir, pour pouvoir nous retrouver. Nous étions comme les doigts d'une même main. Je réalise sa déchéance physique et psychique.
Il est mort à petit feu à S21. Dans le secret le plus absolu, dans la solitude, et le 9 décembre 1977, des meurtriers lui ont fracassé le crâne à Chung Hek et l'ont ensuite égorgé dans une fosse. C'est là un assassinat inexcusable. Depuis 32 ans, l'absence de Kate nous est insupportable. C'est un manque permanent. Mes enfants ont grandi sans la présence de leur père, une présence bienveillante, une présence protectrice, sans son affection, sans le cadre paternel, c'est-à-dire tout ce qui structure un enfant. La souffrance de Kate a été et est toujours notre souffrance. Et loin de s'estomper avec le temps, je peux vous dire qu'elle est de plus en plus prégnante. C'est comme un écran géant qu'on aurait trop près du visage. À ce jour, nous n'avons toujours pas de corps, nous n'avons toujours pas de restitution de corps, nous n'avons pas eu de sépulture pour Kate. Je n'ai pas de papier des autorités cambodgiennes. Et le résultat pour moi, c'est une faillite humaine totale. Je suis donc venu devant ce tribunal pour demander justice. Justice de ce crime barbare pour qu'on prenne enfin en considération la souffrance de Kate et de tous les autres Cambodgiens, qu'ils aient été à S21 ou partout dans le pays, et qu'ils prennent aussi en considération notre souffrance des survivants. Je suis venu ici aussi devant vous afin de restaurer la dignité de Kate bafouée à S21, celle de notre famille cambodgienne et française. Et je suis venu aussi un peu rafraîchir la mémoire à quelqu'un d'amnésique. L'instigateur de ces tueries est un intellectuel qui aurait pu enrayer le processus d'extermination. Il a fait des études. On peut se tromper. Tuer par erreur une personne, ce qui est déjà un homicide en soi, un homicide punissable. Or, il a fait torturer et assassiner 17 000 personnes qu'on a répertoriées. On ne compte pas toutes celles qui ne l'ont pas été. Et pour moi, il aurait dû se supprimer parce que s'il avait peur de mourir lui-même, ce n'était pas une raison à continuer de torturer et d'assassiner. Il y a comme une disproportion entre la peur de mourir soi-même et le nombre de personnes tuées. C'est irrecevable pour moi. Je parlerai plutôt de vengeance de la part de cette personne et de zèle. Avait-il oublié ce professeur de mathématiques? Avait-il oublié de réfléchir pour se gorger de sang, de cris des suppliciés,
de cadavres pendant 9 ans. Si ça ne s'appelle pas s'éclater dans un sale boulot, dites-moi à quoi cela ressemble. Pour moi, c'est un fonctionnement. La mort des autres était sa nourriture quotidienne. J'estime donc que la sanction doit être à la mesure des crimes commis, c'est-à-dire maximal. On ne doit pas plus porter d'intérêt à cette personne qu'aux victimes. Car actuellement, les bourreaux continuent de côtoyer les victimes et c'est très dommageable pour les secondes. J'aimerais qu'il soit interdit aux bourreaux de récupérer toute source de profit en rapport avec les exactions commises et les faits de 75 à 79, que tous les documents, que ce soit les confessions, les photographies, les livres écrits par ceux ayant participé à ces massacres soient remis à des instances cambodgiennes et internationales. Et je verrai très bien le cas numéro 1, travailler comme cantonnier sur les sites de Chung Hek et S21, afin que ce soit des endroits dignes. J'y ai vu des papiers, des canettes. Je trouve que ce n'est pas propre. J'attends également du tribunal un impact pédagogique sur la jeune génération afin que cette jeune génération intègre bien que ce sont des Khmers qui ont tué des Khmers et qu'il n'y a pas de place pour le négationnisme. Ces faits sont indéniables et avérés. J'attends également que notre famille ne retombe pas dans la solitude et que nous ne redevenions pas les laissés pour compte de ces 32 dernières années. La descendance de Kate, j'ai 5 petits-enfants, a besoin de se réconcilier, a besoin de se réconcilier avec la partie khmer de son histoire familiale. Et ce n'est pas à S21 ni à Chung Hek qu'il est possible de le faire. Ces endroits sont la honte de l'humanité. Nous avons besoin d'un lieu paisible ici au Cambodge, ouvert au public cambodgien, et nous avons pensé à une médiathèque qui porterait le nom de Uket, une médiathèque khmer et francophone dont le quartier Uket a vécu les 23 premières années de sa vie. Et c'est en pariant sur l'éducation et la culture que notre chagrin pourrait s'apaiser et que la dignité de Kate, ainsi que des autres Cambodgiens victimes de ce régime sanguinaire, sera restaurée. Je voudrais terminer en disant que Kate, aujourd'hui, est plus présent que jamais dans nos cœurs et que nous l'aimons et que nous l'aimerons toujours. Son visage est là devant nous. Je vous remercie. មកឥឡូវនេះដល់ម៉ោងត្រូវសម្រាប់អង្គជំរះប្រកាសសម្រាប់20នាទីរហូតដល់ម៉ោង11:05នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចនីតិវិធីសម្រាប់ការរបស់យើងសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ